gaaslampeleech, 't gaaslampeleech. Lik mich mit heimwee veur mien Mestreech. 't Gaaslampeleech, 't gaaslampeleech. Lik mich mit heimwee veur mien Mestreech. Gaaslampeleech, gaaslampeleech. Lik mich mit heimwee veur mien eige Mestreech. 't Gaaslampeleech van de cd 't Menneke van de Maon. En 't is 't enige nummer op de cd waarvan de meziek gesjreve is door de Braziliaanse Dica Bergami. De res van de meziek kump van de hand van Mestrechtenaar Wayn Pieters. De tekste sjreef zien heeroom pater Tum Pieters in Brazilië. 't Geit allemaol euver Limburg en veural euver Mestreech, zelfs nao 40 jaor verblijf in Brazilië. Wayn Pieters euver zien heeroom Tum. De gooje mins zit bijna 40 jaor in Brazilië, dus 't weurt verondersteld tot 'r ouch waal muzikaal iets mit Brazilië te doon heet, mer 'r dans waal ins de samba, mer dat boete dat. Mer die tekste op de cd zien dus dudelik wat mit zien jeug te make heet, mit zien verleie, nostalgie die 'r sjijnbaar steeds weer mit tröknump nao Brazilië en dao good werk. Wie kint emes dae noe zo aan Mestreech en aan Limburg gehech is, al zo lang in Brazilië zitte dan? Jao, die vraog höb ich mich ouch dèks gesteld. Mer 't gekke is gewoen, es 'r hei is in Mestreech, inkele maonde, dan is de mins weer blij tot 'r weer trök is in Brazilië. Hè? Es 'r in Brazilië is, dan heet 'r weer toch dat heimweegeveul, dat saudade neume ze dat in Brazilië, veur nao Mestreech touw, in eder geval. Hae kin zich dao neet oete d'rmit, en dinkelik deit 'r dat mit door 't sjrieve van tekste of gedichte, of hiel väöl contact hawwe mit de lui. Mer veur wat eigelik? Ich zou zègke, es se zoeväöl van Mestreech hajs, zous se in Mestreech mótte blieve. Mer nae, es 'r hei is, is 't nog e paar maond bekeke en dan heet 'r toch waal weer die kriebels veur trök te gaon nao Brazilië, wat dinkelik toch waal zien plaots is boe 'r thoes huurt, jao. 't Beeld wat 'r eigelik van Mestreech geuf in die tekste is ouch e beeld wat eigelik neet mieë, jao, in euvereinkóms mit de werkelikheid is, hè. 't Is ech e nostalgisch beeld. Jao, 't is zeer zeker nostalgisch. En de vorm, de tekste, hè. Wie ich dus zeen tot aan Mestreech vreuger, wie hae 't gekind heet, en 't gaaslampeleech, Mestreech mit zien sjoen park, wie 't kanaal nog door de stad leep, de kinderjaore, wie hae ze mitgemaak heet, dat beeld, dao leef hae nog eigelik mit. 't Is e soort druim dae noets weggegange is, dae altied euveral zal mitnumme, mer de werkelikheid is natuurlik hiel anders. Jao, de realiteit op 't ougenblik in Mestreech is neet allemaol zoe sjoen wie 't in die leedjes aofgesjilderd weurt. Mer ich vind 't net daorum hiel uniek eigelik tot hae zich dao mit bezig hèlt. En ouch, ich luuster zelf gaer nao de leedjes, ómdat 't, jao, es mien ouge toe doon, dan gaon ich ouch eve trök natuurlik zoe. En Jao. Zou Mestreech nog eigelik zoe mótte zien op 't ougenblik, dan zou 't e stök beter zien, dink ich. Jao. 't Is e bietje 'n illusie ouch, hè. Dien eige meziek, doe maaks zelf ouch meziek, mer doe zings eigelik altied Engels, hè. Countrymeziek. Jao. Dat is ouch hiel dudelik waarnumbaar, hè, op de cd. 't Zeen dan waal tekste door de nonk gesjreve in Brazilië, tekste euver Mestreech. Mer ich merk d'r hiel väöl country-invloede ouch in. Jao. Jao, neet allein tekste euver Mestreech, ouch toch Limburg, wat ouch neet Limburg in 't algemein, mer 't is toch neet geïnteresseerd. Mer de meziek is inderdaad hiel dudelik country. De meziek is mien eige meziek, dus hae heet mich gevraog veur meziek te make op de leedjes. Noe, ich höb dat gewoen ins geprobeerd en dat, jao, ich maak gewoen mien eige meziek. 't Is gewoen countrymeziek eigelik die ich... Jao. Is 'r dao tevreje euver, euver de meziek, dat soort meziek bie zien tekste? Sommige nummers waal. D'r zien waal inkel nummers bie boe ich dink van, tot 't get te progressief is of get aonstellerij, dat hoof noe ouch weer neet. Mer wie die bepaolde nummers, wat, wie walse of, nae, ich vind persoenlik tot de meziek good pas bie de tekst. En dao zeuk ich ouch nao. Jao, kiek, ich höb de tekste en ich zeuk ein melodie die ouch waal euvereinkómp mit de tekste. Jao. D'r is ein nummer, dat höbs dich neet zelf de meziek van gemaak, hè. D'r is waal de teks gemaak door de nonk, mer dus de meziek veur gemaak door eine Braziliaan. Door ein Braziliaanse vrouw, jao. Dat is Zica Bergami heet die vrouw. En dat is 't Gaaslampeleech. En in 't Braziliaans heet 't nummer Lampião de Gás. En dat is dus, jao, vertaald in 't Mestreechs, 't Gaaslampeleech. Jao, is 't ein bestaond Braziliaans nummer, waor 't? Dat waor 't ierste nummer boe 'r mit aankaom. Dat waor dus dat melodieke, 't waor e bestaond nummer. D'r haw ouch die toestömming van die vrouw die dat dan sjijnbaar leuk vónj. Tot dat... Dus die gaaslampe, die kinne ze in Brazilië ouch, of kinde ze? Die zalle ze ouch gekind höbbe in Brazilië. Mesjien in ein anger vörm es hei, mer ich veronderstel van waal, jao. Ich geluif dat 't oet de buurt van São Paulo kump, 't nummer zelf. Jao. Doe höbs dus, zal ich mer zègke, de meziek gemaak, bie de tekste, die kómme oet Brazilië, weliswaar van ein verstokte Limburger of Mestreechteneer. Doe kins dich zelf ouch verplaatse in toch die wereld, hè, die Braziliaanse wereld. Doe kums d'r zelf ouch regelmaotig. Ich kóm dao regelmaotig, binnekort bön ich weer weg. Ich bön óngertösse toch veer kier gewaes. Ich bön zelf waal bezig ouch mit projecte in die vörm. Door väöl te reize óntmoets se väöl lui. Dus d'r is väöl probleme. Dus 't is allemaol, de wils van alles doon. Dèks kins se niks doon ómdat se gebónde bis aan financiële middele. En wie ich dus op 't ougenblik, op 't ougenblik dus erg bezig mit 't project veur die Xavante-indiane in de Mato Grosso in Centraal-Brazilië. En ich haop dat ich dao op ein of anger meneer financieel get veur kin loskriege. Jao. Vertèl ós get euver, wat is dat veur ein project? Doe bis dao in aanraking gekómme mit indiane in Centraal-Brazilië. Dat liek mich op zich al tamelik bezunjer, hè? Want de kums neet zo gauw in zo'n reservaat terech. Nae, ich bön mit die lui, jao, in contact gekómme in Rio de Janeiro. Die lui waore op zeuk nao, waore Roberto en Maria Carla, dat zien dan christelike naome. Die lui höbbe gewoen mich oetgeneudig of, nou, ich zou ein kier ins kinne langskómme, ouch in verband mit 't project. Ich dink, es ich dat project neet aangekaart had, gekónne helpe, dat 't, ich weit 't neet. Jao, wat waor dat veur project? Wat ze dus bliekbaar neudig hadde? Nou, dat waor dus e project euver in de ierste plaats zieketransport. Jao, dat waor situatie, lik dus dat die lui in noordelike Mato Grosso, dat lik de plaats Barra do Garças en boe zie zitte, 't reservaat, dat lik 150 kilometer in 't woud, in de bosse. Op 't ougenblik höbbe de lui hiel väöl probleme mit, veural mit houthakkers die dao dus hun reservaat binnekómme. Boe ouch geregeld doeje valle mit. Mer mich vroge ze dus dudelik um transport veur ziekevervoer, ómdat hiel väöl kinder ziek waere, aw lui, die dus door ziektes van de blanke, ouch kinder die sterve daodoor. En dan is 't vervoer nao de stad, Want dat is gein gewone ambulance zoeas veer 'm kinne numme gaon, hè? Nae, dat is dao neet te vinde. En veural veur die lui, ze leve geïsoleerd, dus hun eige middele tege die ziektes helpe. En ich mein, ein einvoudige griep of is al veur kinder of aw lui doedelik. Ze höbbe ein soort jeep of zoe get neudig. Ein soort jeep, jao. Zoe'n soort pick-up truck, wat ze ouch tevens nog in hun dörp kinne gebruke veur de bosse in te gaon en houtactiviteite te, mer veural veur 't zieketransport. En dat is boe ich 't dus veur iets probeer los te kriege, mer dat hiel meujelik is. 't Is erg meujelik óm get geregeld te kriege vanoet Nederland veur die indiane. Jao, dat is 't probleem. Ich höb eigelik geprobeerd mit versjillende instanties, Mens in Nood, die waore dan de waal bekinde. En die höb ich dan ouch beriech van gekrege tot ze dao niks aan kóste doon, ómdat 't, wie ich 't allemaol veurstelde, tamelik summier waor, wat ich zelf neet vind. Mer tot 't ouch gewoen ze probleme hadde gehad mit indiane, ouch mit geldeuverdrachte en dergelijke. En dat van hei oet neet te regele waor. Of d'r mós iemes zien in Brazilië zelf die 't project begeleidt. Ich höb 'r nog veurgesteld, nou, ich wil bès dao dat project kómme begeleide natuurlik, bie die lui in de buurt. Mer dat, jao, ich zit mit 't probleem, ich höb gein papier op zak. En dat veroorzaak eigelik de stopping eigelik, hè. Dat is jaomer. Jao. Doe wils toch weer trök gaon. Kieke toch of se weer get kins doon veur die indiane. Ich gaon trök, ich gaon zeker trök. Bin nogal eine doorzetter, dus ze kriege mich toch neet zo snel. Mer ich mót werke vanoet Brazilië en dao bin ich noe dus achter gekómme. Dus ich gaon nao Brasilia, de hoofdstad, en probeer contact op te numme mit de Nederlandse ambassade, dao die kleinschalige projecte höbbe. Die höb ich ouch gesjreve van hei oet en dao bin ich dan hopelik welkom. En tot ich van dao oet mit de lui zelf kin werke en get kin doon. Nou, tot slot stel ich veur, drejje v'r noe nog ein nummer van de cd. Dus dich höbs opgenómme op tekste van diene heeroom Tum Pieters. Welk nummer zous se zelf wille heure? Dao mót ich effe good naodinke. Dan mót ich ein nummer wat toch ein bietje neet metein mit Mestreech te make heet, neet metein mit Limburg te make heet. Mer laote v'r zègke, Op mien eiland. Dat liek mich waal ein teks die ouch veur häöm erg van toepassing is. En dat wordt dan zometeen de laatste muziek in deze aflevering van Mundial. Deze week gemaakt door Chris Nemeth, Annie Moran, Frank Ruber en de techniek was van Angelo Bombrini. Volgende week zondag om 5 uur is er natuurlijk weer een nieuwe aflevering van Mundial. Tot dan. Dao is ein eiland boe ich van druim. Steit dao vol mit palme en mit buim. En aan de zee en aan 't strand zoe blank, dao wil ich wone mien leve lank. Dao is ein eiland boe ich op leef. Dao vinds te gein pliesie, geine deef. Ein leime hut, dat is mien eige hoes. En wat hei greujt, dat eet ich veur de voes. Op mien eiland, dao woon ich gans allein. Op mien eiland, zónger zörg en gein chagrijn. Op mien